Ko te kore mahi tētahi o ngā kaupapa nui ki te rohe pōti o Te Tai Tokerau. Ahakoa te tōmina o te Māori ki te whakawhanake i te ōhanga i roto i te takiwā rā, he uaua te ara hei whai mā rātou e tutuki ai tērā tōmina. E toru me te haurua hāora te tawhiti mā runga motokā i Tāmaki Makaurau ki Kaikohe, nā, kei Kaikohe tā mātou kaikawe kōrero a Roihana Nuri. Roihana. He tata ki te haurua o ngā umanga kei runga i tēnei tiriti matua o Kaikohe nō te Māori, engari ahakoa tērā, kei te nui tonu te kore mahi. Kotahi noa iho te whare pikitea kei Kaikohe. Nō Ben Wilson o Ngāpuhi tēnei pakihi iti. Kia ora! Welcome to Castle Geo Cinema, Kaikohe. E 2 tau a Ben me tōna whānau e whai oranga ana i konei. I guess it was a, a threat of uh, Kaikohe losing the uh, theatre is why I bought it. Ko te whānau o Ben tētehi o te hunga waimarie, i te mea he tata ki te 40 ōrau o ngā pakeke Māori o te rohe he kore mahi. Nā reira he pēhea nei ōna whakaaro ki ngā kaitono me te kore mahi. Hone, um, very voiceful man. I don't particularly like his thoughts or what he says. He has no, no etiquette. Kelvin Davis? Um, he doesn't have a profile. Uh, his face looks good in publicity shots. Um, he fits, but doesn't have a very high profile. He whakaaro mō Solomon Tipene? Solomon, I, I have to voice what other people have said. Who is he? He mārama te kite kua kore he paku tautoko e taka ana ki ngā kaipakihi Māori ki te awhi i a rātou ki te whai mahi mō te Māori. Anei te karere a tētehi atu kaipakihi Māori ki ngā kaitono. As a business owner and realisation to me was when I opened my cafe was our young people and you know the petty crime and the idleness of their hands. Kei runga a Cafe Malahi i te tiriti matua o Kaikohe. Ko Julie Harris o Te Rarawa te kaiwhakahaere. Tokoono āna kaimahi. Have you had any of the candidates come into your shop? Yes we have. All, all of them, um, oh actually Hone hasn't been in here. Ahakoa ka tuku pōti tonu ngā kaipakihi Māori, kei te whakapono rātou e kore te paku hua e taka mai ki a rātou. Ko te, ko te rongoa o te kore mahi hei tā Hone Harawira, ko te whakapiki ake i te penihana kore mahi. Hei tā Kelvin Davis, kei roto kē te whakautu i te mātauranga. Hei āpōpō kōrero atu ai mātou ki te hunga mātātahi, te matotorutanga kei te pāngia e te kore mahi. Scotty. Roihana Nuri, Kaikohe, tēnā rā koe.